Area, 2 seconds, everywhere don burst. Distinguished ladies and gentlemen, e don finally happen. This one na update. Na person na send me video, but I no wan bring the video come here. And the person tell me some certain things wey be like say the person no say make I bring the face come here. That is the reason why I say, okay, make I talk about this thing, because a lot of people don dey pass through something similar like this, and this kind of things don dey happen. Yes, I know say yes, e good if you get family, make you trust your family, but e get where you go trust them reach. You understand me? Even Bible sef, even Bible, if you read Bible well, you go know say people wey dey follow Jesus Christ, one for inside still betray am. So e get this my friend, one of my friend, all of us, you know, grow up together. You understand me? The guy travel outside Nigeria. So the guy now dey from that side dey send a family member money, say make dem use am take build house wait for am, so that maybe after e don hustle from like 10 to 15 years, if e come back to Naija, this country wey we dey so, if e come back, come settle down and, you know, open something for im wife, then e go just dey the country now. Based on say the way I take dey hear say things no easy for outside country, the way I take dey hear o. Now na the money wey the guy dey send dey come now, the guy na just trust the family finish, dey send money, dey send money. E no even say, okay, make im friends dem dey go dey check, you know, dey go dey check wetin im family dey really dey do. That is the reason why I say that don't trust anybody. No even trust anybody sef. Even your own self sef, only your own self na you go fit trust. Apart from your own self, no trust other person. So lucky na the guy come come back, I think last month for here. So the guy come back, come say, okay, where the house wey dem build keep for am, and the investment dem wey be like say dem come dey show am. The guy come find out say everything wey dem dey show am na camera, nothing like that dey exist. So the guy now, the way I dey talk am now, the guy no dey even dey fit dey chop. E no know where e wan start from. E just be like say all the whole years wey the guy don spend for Yankee, e just waste am. Even some people now wey be like say wey live for inside this country wey we dey so, some come even better pass him wey even travel out. So I dey do this video. The reason why I dey do this video and the reason why I dey bring this update come here, because I no wan put the guy picture here so that many people no know the guy. Be say if you get anything wey you dey do for house, I no say make no trust your family o. If you get anything wey you dey do for house, say you dey build anything or you dey do any investment, say na your family member or your friends dem na dem dey do am for you, try to dey contact other people. Like if you na your family member dey do am, try to contact some of your friends, say, okay, make dem dey go dey check that thing, whether na truth or real. Or if na your friends dey do am, try make get one of your family member person wey go go dey check that thing, whether na truth or real, so that this kind of thing no go happen to you. So as the guy tell me, I say I go bring the matter come here so that this kind of things people go still learn from am. And this is where I will also end this video. If you have anything to say, you can also drop your comment at the comment section. What do you think about this update? If what they did to this guy is okay or not.